tikulandireni ku presentation yathu yotsiriza imene itakhala mapata awiri imene kutchedwa the Alpha and Deadly Heresies. Takhala tikuona zimene mapayiniya amakhulupirira mpingowo, takhalanso tikuonanso ndithu zimene Yohane anakhulupirira kuti nkhondo yakumwamba inamba bwanji komanso za mwana wa Yesu Khristu. Kana ndithu makotsi onse amene amakisina ntchito mu buku la evangelism na Trinitarian kana zonsezi kumwamba pilako kuti zinthu zinasintha bwanji. Kodi zinasintha bwanji? Father Yohane sanasinthe, mapayiniya sanasinthe, komano tikutha kuona kuti zinthu lerolo zinasintha. Kuti chimene chinayambisa zinyengo zoyamba zazikulu chinali chani? The Alpha of Deadly Heresies, the presentation part 1 imene titaone kuti kodi Yohane analosera kusintha umeneku. Kulu ina anapanga ma presentations, so amafurukuza kuti kuyambira 1846 mpaka 1888 unali ndithu mpingo wa SDA umasusana ndi Trinity. Okay, mwanjira ina unali one true God. Mano 1888 mpaka 1898 ndithu anthu anayamba kukhumudwa nazo zimezi, ndipo anthu samafunanso akhalenso one true God zimene amafurukuza zimezi. Ndakuti kuyambira 1898 mpaka 1915 anthu anayamba kusintha. Kena ku 1915 kwa 1939 zinthu zosusana ndi Trinity zinayamba kuchoka ndi kusowa. 1939 bebani pamene mpingo ukhano wa Trinity. Ndiye taona kuti zimezi zisizoona, ndithu taona kuti kusintha kunalipodi mwana sikunachitike nthawi imene Yohane anali ndi mapayiniya. Mpingo unasintha, mapayiniya atafa kale. Tinaona kale Fromm amene amafuna kulemba buku lake ya Trinity anamuzadikira kaya umalizira mapayiniya afike na kuzalemba. Tinaona kale zonsezo mu buku imene amanga series ya objections. Nete tioneni kuti zinasintha motani. Tioneni kuti pamene tikupanga presentation imene pali zinthu zingapo zimene tifunika tizivesese. Ivese heresy kapena ziphunzitso ndi chani. Tifunika tivesese so tikamakamba za fundamental principles ama early Seventh Day Adventists na chani. Tikamakamba za ziphunzitso zoopsa zakupha ziti. Neziphunzitso zakumapeto zazikulu zomalizira zopsa ndi ziti. Ndipo taonana kuti zimezi zikhudzana bwanji ndi kayendedwe kathu Chikhristu masiku anosiriza. Mafuna kukuzani kukumbusani kuona kuti tikawerenga Mlaliki chapter 1 verse 9 10 unena kuti Mlaliki 1 verse 9 amana kuti chomwe chinaoneka chizaonekanso ndi chomwe chinachitidwa chizachitidwanso, ndipo palibe kanthu katsopano pansi pano. 10 Kodi pali kanthu nganene kuti taona katsopano aka kanalipo kale lomwe tisanabadwe ife. Mwanjirena zinthu zonse zimene ndingazifotokoza apapa ndingamakamba za kupanduka kwa anthu, ndingamakamba za kusintha kumene kunachilipo. Tinaona ndithu mene timaona utatu wa Mulungu mukachisi. Tinatha kuona kuti Aisraeli anayamba ndi kupembedza Mulungu ona, kenako anasintha ndi kuyamba kupembedza mafano. Tinaona zonsezo kuti ndithu zinali za zimene zinachitika mu Israel. Tetipirizeni. Ndipo apa tikutha kuona unati Deuteronomy 29 verse 9 akuza ife kuti zisisizo za Mulungu wathu, koma zimene zavumbulukazo za ife kana Deuteronomy 29 verse 9. Ndi Ministry of Healing page 49 unena kuti zivumbuluso zimene Mulungu azipereka kwa iye yekha zapezedwa mawu ake kuti ife tikaziphunzire. Ndipo titha kukwanisa zivesesa izo, koma pali mbali ina imene sitingathe kuyifikira. So mwanjira ina ifenso tifuna tifikire zisisizo, koma tifuna tifikire zokha zimene Mulungu wativumbusira mu mawu ake, osati kukamba zinthu zimene Bible mulibemo. Kodi heresy ndi chani? Tikamakamba za heresy tikuwerenga mu Word Dictionary akutiuza kuti malingaliro ena aliwonse kapena phunzitso chimene chikususana kapena chikulimbana ndi position ya mpingo kapena mbendera za mpingo imene amati heresy. Imene tikamuna mu Cambridge Advanced Learners Dictionary 3rd edition ana kuti nkhani yokhala ndithu chikhulupiriro kapena zikhulupiriro zimene zikususana ndi zinthu zimene zili zotchuka kapena ndithu chito
umene umaonesera kuti iweyo ulibe ulemu pa zinthu zimene zakugwirika ndi gulu. So imene ndi heresy. Mwanjira ina tikaona bwinobwino John Wycliffe, Jerome, John Huss, Martin Luther ndi ma reformers anthu amene anali ampingo achikatolika onse anapasidwa lebo yoti anali ma heretics kapena amaphunzitsa ma heresies ndi mpingo umeneyo wa achikatolika. Mwanjira ina tikamaona pamene munthu akutaya choonadi cha Bible imene chikuyimirira anthu a Mulungu, munthu akamataya choonadi imene timati ndi heresy. Okay, tawerenganso pamenepa Great Controversy imene anatoka mchaka 1888 page 61 anaona kuti chiphunzitso chachikulu imene mpingo wa Chiroma unakhazikikapo nchionera kuti Bible imamasulidwa monga mukuwala kapena mu maganizo a iwo amene ali atate a chikhulupiriro chawo, ndipo malingaliro awo amatengera kuti ndi osalambika, ndipo aulemu a mpingo umenewo amanena kuti ndipo kufunika kwawo kuti akakakamize ena kuti akakhulupirire monga iwo akhulupirira. Ndipo amagwiritsa ntchito ndithu kukakamiza kwa chikumbumtima cha anthu, ndipo amene sakhulupirira monga iwo amakhulupirira amatcha kuti heretic. So iyo ndi tactic imene wakizana ntchito ndi mpingo wa Chiroma kuti aliyense azikhulupirira ndi kumasulira Bible imene atate achikhulupirira achikatolika amasulira. Ngati sakhulupirira choncho amene amatchedwa kuti heretic. Ndiye tikutha kuona no heretic imene dictionary Great Controversy komanso mbiri ya ma reformers. Ndiye tifuna tione pamenepa Selected Messages volume 1 page 200 anati mu buku limeneli la Living Temple ndinaonesedwa kunena kuti muli ziphunzitso zoyamba zoopsa za upatuko, ndipo chitsiriziro omega chizatsatira, ndiponse amene ndipo chizayandikira ndi onse amene sakufuna kumvera chenjezo imene Mulungu apereka. So eno atananena kuti mu buku limene la Living Temple muli zoopsa zoyamba zopatuka ziphunzitso ma heresies, ndipo anati omega izatsatira. Ndiye buku limene tikamakamba za Living Temple inalembedwa ndi John Harvey Kellogg, kula ameneyu nayo dabiso kwambiri amene anapesa ziphunzitso zoyamba achipatuko. Ndiye tione mbiri yankulu amene John Harvey Kellogg anali ndani. Ndithu John Harvey Kellogg anali dokota wa chi-America amagwira ntchito ku Battle Creek, Michigan. Ndithu amalalika kwambiri za health reform, komanso anali ndithu munthu amene anthu ambiri amamumvera. Okay, mu 1902 Battle Creek Sanitarium imene ine akanala General Conference ya Seventh Day inaonongeka ndi chani ndi moto, ndipo iye anaganiza kuti alembe buku limene la Living Temple. Okay, kuti ndalama zimene angapeze pogulitsa buku limene ili akamangireso sanitarium amene ya ku Battle Creek. Ndipo Ellen White amuchenjeza kuti asapange zimenezi zomwe anakakamiza, ndipo buku limene analiprinta mu chaka cha 1903. Iyo ndi mbiri yayifupi ya John Harvey Kellogg. Ndiye tikuona pang'ono Testimonies volume 8 tikaona pamenepa Testimonies volume 8 akukamba zina kuti zosindikiza za Ambuye zakhala ndithu zikusindikiza ziphunzitso za Chiroma zimene ndithu ziphunzitso za chinsinsi choyipacho, ndipo zikuonesa kuti ofesi imene ikufunika iyasidwe ndi kukonzedwanso. Ndipo ndikuchita kuopa kuti ndikawerenge Review and Herald, kuopa kuti zimenezi paper imene ifunika lisukidwe ndi chani ndi moto. So tikamakamba za Review and Herald tonana kuti inaotchedwa ndi moto ndithu muzaka zimenezo. Pachifukwa lero Review and Herald mafunika izitani, mafuna iziprinta ndithu ziphunzitso zina zachikunja ma heresies. Tionena pamenepa Selected Messages volume 1 page 203 biography yeniyonera kunena kuti pa nthawi imene buku limene Living Temple linasindikizidwa, ndipo panadusa pamaso pa ine mu nthawi ya usiku maonekedwe a zinthu choopsa chimene chimabwera, ndipo kuti ndikufunika ndikonzekere polemba china chake mene Mulungu angandipase zimene zikuudza ndithu maziko azikhulupiriro
chathu, maziko a chikhulupiriro chathu. Ndipo buku limene la Living Temple kope imodzi inatumizidwa kwa ine, ndipo inakhala mu library manga osawerengeka. Mukuwala kumene Mulungu anandipasa ine nazo anatuno zina mwa izo zimene zikulembedwa m'bukumo sizikulandira ndithu stamp ya Mulungu, ndipo ndi misampha imene ndani wakonzekera masiku anosiriza. Ndinaona ngati odali sazindikira, ndipo onse sizifunikanso kuti ndilembe kukena kalikonse. So tonight watumizidwa buku la Living Temple waonetsedwa kuti chinyengo ndiye akusankhati saulembapo kena kalikonse sakuyankhulapo kanthu chifukwa akuona kuti nkhani aliyense atani ayizindikira. Ndiye Select Messages volume 1 page 203 paragraph 2 mwanaka akumuzana kuti pamwetake mwananga ananena, ama ufunika muwerenge ndithu buku limeneli malo apo ndi apo kuti mukaone ngati zimene zikugwizana ndi zimene Mulungu akuwuzani. Ndipo pamene tinayamba kuwerenga namba kuona ndithu fundo zimene ndinachenjezedwa kuti yankhule mosusana nazo masiku ayambirira a utumiki wanga. Ndiye ena atapizana kuti umenepa Malinda Messages page 253 anakuti ziphunzitso zokhudza Mulungu zimene zikufotokoza kuti mu buku limene la Living Temple ophunzira athu sakufunika ziphunzitso zimenezi zikupereka maferekezedwe ena amene akuonesa kuti anthu amenewa akupatuka ku chikhulupiriro. Ndiye tikaona bwinobwino ma fundamental principles za Seventh-day Adventist amene ndithu anali maziko a mpingo amene gulu lonse limakhulupirira mofanana. Tinaona kale mu document imene video imene timakamba za chapter side issues nakamba kamba za ma fundamental principles 1872 amene ya fundo yamba inayonena kuti kuli Mulungu mmodzi amene ali ndi umunthu, amene ndi wauzimu maso ndi wolenga zonse, amene ali ndi mphamvu zonse, amene ali ndi nzeru zonse, ndi wamuyaya ndipo ali ndi nzeru zosatha, woyera maso ndi wachilungamo, ndi wabwino, wolungama maso ndi chifundo, amene sasintha, akupezeka pena paliponse zera momuyimirira iye Mzimu Woyera. Psalm 139:7 ndiye tiwerenganso mfundo yachinamba 2 fundamental principles zimene kuti Mulungu kuli Ambuye mmodzi amene Yesu Khristu mwana wa Atate osathawa. Kudzera mwa iye Mulungu analenga zonse ndipo pa iye zinthu zizikhala. Ndipo analenga mwa iye ndithu chikhalidwe cha mbewu ya Abrahamu kuti akapulumutse mtundu wathu wakugwawo. Ndipo iye anakhala pakati pa anthu odzala ndi chisomo ndi choonadi, ndipo anakhala ndithu kuti akhale chitsanzo chathu natifera ife ngati nsembe, ndipo anaukitsidwa kuti akakhale ndithu chotiyeretsa ife, ndipo anakwera kumwamba kumene yekhayo angakhale wotimira ife kukadyetsa kumwamba. Kudzera mu zabwino zimene iye anachita nati anapereka mwazi wake, ndipo anatipezera ife chikhululukiro cha machimo amene tinachitira iye. Ndipo amene akumaliza ntchito yake monga nsembe adzatenga ndithu mpando wake ngati mpando wachifumu iye ngati mfumu, azatenga mpando wa mfumu ngati mfumu, ndipo azachita ndithu kutetezera kwa machimo, ndipo machimo nthawi imene azachotsedwa azafutidwa. Machitidwe 3:9 ndakupizana nato iye ameneyo azachotsa kachisiwa ndipo azayeretsa kachisiwa monga amene zinaonetsedwa mu mtumiki wa Levi wa ansembe achilevi, zimene zimaonetsera utumiki wenene wa Ambuye athu Yesu Khristu. So zimene zizi zimapezeka mu ma SDA fundamental principles. So ma fundamental principles athu anali clear mu 1872 kupitirira mpaka 1914. Tiona nawo tuno amakambazo kuti pali Mulungu mmodzi amene wapezeka pena walosozera mwa Mzimu wake, ndipo pali Ambuye mmodzi amene ndani Yesu Khristu. Zimakamba za mzimu ena ngati munthu wapadera. So Kellogg zimene amabweretsa zimasusana ndi ma fundamental principles kapena ndondomeko za chikhulupiriro chathu zimene anthu onse amazigwira, gulu lonse limagwirizana ndi zinthuzi zimene zikuchita ndi ma fundamental principles. Ndiye chimene chinapangisa Don Kellogg alandire kupatuka kumene kuziphunzitso zopatuka zimene zotiyani. Tionana kuti no Kellogg anali ndi mkazi wake ndithu amakhala ndi mtsogoleri kapena mbusa wachi Seventh-day Baptist amene amabwera kunyumba kwake. Okay,
ndiye pa chiphunzitso chimene chimanga chikhuza ndithu mulungu. Okay, tikuwerenga mene mumo manuscripts volume 5 page 278 paragraph 4 akuti pa fundo zimenezi ndi mpaka zokhuza mulungu zinakhala ndithu zili pamaso pa ine pa zaka 20 zimenezi. Inde pilira zaka 20 mwamuna anga asanafe amene James White 1881 akamba Dr. Kellogg anabwera ndithu kuchipinda kwanga ndikusanduza ali ndi kuwala kwakukulu, ndipo anakhala pansi ndikukunduza zimene zilipo, ndipo zinali zofanana ndi ziphunzitso zimene anazika mu Living Temple. Ndipo ndinamuwuza akulu zinthu zimenezo zolakwika, ndipo tinakumana napo nazo zimenezo, ndipo ndinakumana nazo pene nthawi imene timayenda. Mwanjira Kellogg anabwera ku Ellen White kalekale zaka 20 isanafike nthawi imeneyi ya Living Temple, ndiye anabwera kwene nomuzala tona ndi kuwala uku ndiye namuzala zimenezo zonde sizoona. Izi tinakumana nazo mene timayenda ndipo nzaboza. Ndiye tona imene manuscripts volume 5 page 279 paragraph 1 anakuti azitumiki ndi anthu ananyengedwa ndi zabozazo, ndipo adakapanga kuti mulungu asakhalenso kanthu ndikumpanganso Khristu asakhalenso kanthu. Tikufunika ati susane ndi zinthu zimene zimuzilandani la Ambuye. Tikalinganso manuscripts volume 5 page 279 paragraph 2 anakuti ndipo pamene ndimankhula za zinthu zizi kutenga nkhani yense kuwayika pamaso pa Kellogg ndikumonetsana chimene chingasendere pamene akupeza zimene zizi anaoneka kuti ndi odabwitsa, ndipo ine ndinanena kuti ine sindingaphunzitse zimene zizi ngakhale kuzibweretsa kwa anthu athu. So tiona kuti ziphunzitso zimene zizi zidakapangitsa kuti mulungu ndi Yesu Khristu asakhalenso tikamakamba zoti Yesu Khristu anayenda pakati pathu ndipo ali kumwamba, tisamamuonetsa kuti Yesu Khristu kuti anali ndi umunthu, tizingumuona ngati Yesu Khristu si kanthunso, Atatenso si kanthunso. Pamene akamati Yesu Khristu ali kudzanja lamanja la Atate kumwamba, zizikhala kuti zimenezo sizikumvekanso. So ziphunzitso zimafuna ziwononge Atate ndi Mwana, chifukwa ma fundamental principles ndi amene amakhuza Atate ndi Mwana. Ndiye chimene chinampangitsa Kellogg ma Heresies ati mu 1890s Kellogg ndithu nayi ndi kukambirana zokhuza mulungu ndi Reverend amene ati N. Wilder, ndipo malingaliro a Kellogg sanali okhazikika. Okay, ndiyeno anamuchenjeza. Tikupeza zimezi mbuku limene la Arthur White amene ali mwana wa Ellen White akuti zaka zoyambirira za almost 7 years, zaka za 1900 to 1907 page 287 dana akuti zaka 15 zitadusa mu 1895 Dr. A.H. Lewis amene anali wokonza tsamba limene la Sabbath Recorder, amene ndithu anali wamkulu kwambiri pakati pa ma Seventh-day Adventists, analowa ndithu mu ziphunzitso zimene za pantheism. Ndipo anapita ku Battle Creek ndipo anasungidwa ku nyumba ya Kellogg. Ndiye Lewis anakamba ndithu za ziphunzitso zake za pantheism zimene ndithu sizinangogwa pa makutu osamva. Kellogg anayamba ndithu kufotokoza za pantheism mu 1897 mu ziphunzitso zimene amazipereka ku Ministerial Institute imene zinasatira ku General Conversation imene inachitika ku College View Church ku Lincoln, Nebraska. So zimene zachitika tuno Dr. H. Lewis kula amene amalemba kalata imene ya Sabbath Recorder wa Seventh-day Baptist anadwala, ndi anapita kwa ndani kwa kula amene Kellogg amene ali dokota, ndi amakhala kunyumba kwake. Ndi kumeneko Lewis amene anaona kuti iyeyo ndi wa pantheism osati masewera, ndi anamba kufotokozana ndani Kellogg, ndi Kellogg zimene anazitenga ndipo anazisunga. So in the connection imene zinayendera kuti kula amene dokota wa Seventh-day Baptist anakumana ndi dokota wa Seventh-day Adventist ndikugayira uthenga amene wa pantheism. So tiye tionene pamene pa buku la lomwelo page 282 ya Arthur White, almost 7 years 1900 to 1905 page 282 anakuti apa ndithu tili ndi umboni umene ukukamba za kupezeka kwa posiposi kwa nzeru imene kupezeka posiposi imene ndi ya nzeru komanso kupezeka ndithu mphamvu
yopezeka ponseponse, ndipo mphamvu imeneyi ikupezeka ndithu mukazidutswa kenakale konse pa zinthu zimene zinalengedwa, ndipo zidutswa zonse zaponse zapa dziko lapansi ndiponso kunalengedwa mphamvu imeneyi, ndipo mphamvu imeneyi ndimene amagwira zonse pamodzi, ndipo zonse imene mapakisani zonse zikhala zikuthamanga ponso kulengedwa kwa Mulungu. Ndipo tionana kuti ndi imene imagwira ntchito mu space kapena kumwamba kumeneko. Ndaona tuno chimene chisingakhale soyida koma Mulungu, chimene chine chosangalatsa kwambiri kuti Mulungu ameneyo ali mwa ife ndipo sali mwa china chonse. Ndipo pamene akupanga record kuti zimene amaphunzitsa kero kamaphunzitsa tikaona amene akufotokozera mzikuonesa kuti Mulungunso ndi chimphamvu chabe chimene chikungopezeka mu china chilichonse ngakhalenso mwa ife. So mphamvu imene yopezeka mu mwala, muchidutswa china chilichonse, Mulungu ali muti ali mmene momwe. So tikaona amene pa Parents Prophets page 459 eno yataona kuti ndithu njira imakhala ikonzeka kutalitali imene simazidwa ku dziko, kenako timwe mapita ndithu ukachita tchimo loonekera. Ubongo wa munthu sumangotsika pakamodzi kuchoka pa zinthu zoyerazo kupita pa zinthu zonyansa ndi zoyipa, koma zimatenga nthawi kuti malingaliro a munthu zimatenga nthawi kuti malingaliro a munthu amene anakonzeka mu chifanizo cha Mulungu akayipidwe ndi kuwonongeka kuti akakhala sataniki. Pa nthawi imene timazaona kusintha kumene kuku timakhala kuti ndi kutalitali, fana kuti poyang'anisisa pa zinthu zoyipazo munthu atha kuphunzitsa malingaliro ake kuti tchimo limene amadana nalo likakhalire lokoma kwa iye. So ine naita kufotoza kuti muzita umene kumachitika nthawi yayitali simakuchitika nthawi imodzi. Ndiye buku limene Living Tembo ya Heresies. Popanga comment tikaona buku limene sanapange comment friend ingoliwerenga kundo zingapo zimene zila imene. Pa page 29 ya Living Tembo kunena kuti pali ndithu kumveka kumene kuliko kumveka komanso kumene kumavuta kumveka koma kumamvekabe chimene chili chodabwisa mu chilengedwe, osati kuti pali ndithu nzeru imene ili yamuyaya imene imagwira. Mano tionana kuti Mulungu ndiye chifotokozo cha chilengedwe. Mulungu sizolali kunja kwa chilengedwe iyayi, koma ali mu chilengedwe, ndipo iye amaonekera mu zonse zimene zimachitika, mu zonse zimene zimasuntha ndi mu zinthu zonse zimene zimachitika konse kumene Mulungu analenga. So mwachitena iye akufotokoza kuti chilengedwecho mmene momwe ndimene kupeza Mulungu. So izi nkona timati pavizi. So ero kamakhulupirira kuti Mulungu ali osati ali kunja kwa chilengedwe. Tikamakamba kuti Mulungu akumwamba ndi ali ndife ndi mzimu wake uli ndife, iye amati Mulunguyo mwini wakeyo ali ndi mtengo. Mukuona kusiyana kwake ndi ma principles ake. Okay? Then ngwana amene papa Living Tembo page 29 awapitiza nawo tuno wina akunena tuno Mulungu atha kupezeka kudzera mwa mzimu wake kapena mwa mphamvu yake, koma osati Mulungu amapeza yekha mwini amapezeka pena kosepa pamodzi. Ife timayankha kodi mphamvuyo ilikanitsidwa ndi manthu kumene mphamvu ichokera? Pamene mzimu wa Mulungu ukugwira ntchito, pamene mphamvu ya Mulungu ikuonekera, ndi Mulungu yemweyo ali pamene popo. Ndiye oti susaifa amanena tuno Mulungu anapanga mtengo. Kodi nzionena kunena kuti ati Mulungu anapanga mtengo? Kodi ndizoona anena kuti munga iye amene anapanga Sabato chimodzimodzi iye anapanga Sabato, amene anapanga Sabato sali mu Sabato iye. Chimodzimodzi Mulungu analenga mtengo koma iye sali mu mtengo. Ndiye akufotokoza nato iye amene ati susaifa anayiwala kuti mtengo ndi mtengo wa moyo. Okay? So tonana mtengo sunakwaniritsidwe pokhapokha mtengo uli wamoyo, chifukwa mtengo sunazilenge yokha, chifukwa nthawi zonse mphamvu imene imakhala ikugwira ntchito. Mwachinena Heresies samakhulupirira kuti ndi mzimu wa Mulungu umene umakhala ndi mwana makhulupirira kuti Mulungu ndithu ali mu mtengo kuti uzikula, chifukwa Mulungu ali mu mtengomo. Mwachinena Heresies anafika ndi pachiyendeyinde ndi pantheism imene zili zopesa sono kwambiri. Pana amene amafunsawa anali ma pioneers. Tikaona ndi ma principles ake tiona ma fundamental principles ola ndithu ma pioneers amakhulupirira Mulungu ali kumwamba koma ndife ndi mzimu wake. Mulungu sali mu mtengo, Mulungu ali kuti ali kumwamba, koma mzimu wake umakhala ndi ndani?
ndi ifeyo ana ake a Mulungu. Unayo zinafika padi iyayi Mulungu ali muchina ise cha Mulungu. Mwachinena Mulungu aliso mwandani mwa uchimo. So Keloki ndithu anali ndi ziphunzitso zodabwitsa kwambiri zimene ndithu zimapangitsa Mulungu akhale kuti nosika anthuso yayi. Mulungu angokhala china yake chimene chikukhala mitengo basi. So Living Temple page tunena kunena kuti no, koma wina akunena kuti no, nkhani ikuononga umunthu wa Mulungu. Kodi kukhulupirira ndithu mu munthu wa Mulungu kuti palibe Mulungu amene amakhala ndi akunena kuti no, inde ndithu wamuyaya amene ali ndi Mulungu. Munthu amene iyoyo ndofunikira ku chipembedzo, kupembedza iye amene timukonda, amene timumvera ndipo timukhulupirira. Kupeza Mulungu, kukhulupirira Mulungu amene ndi chimene chili pakatikati pa chipembedzo cha Chikhristu. Ndiye akupitiriza Keloki page 31 munthu ubongo wa munthu ndiwang'ono sungathe kumvetsa zinthu zamuyaya. Ife ndithu timafuna chinthu chimene chili chokhazikika, chinthu chimene tingachipese kuti chichilambire. Koma Baibulo likutipasa ife ndithu mavesi amene angapvekese zinthu za uzimu, kuti mu chapter 14 cha Isaiah neni amene akufotokoza za nkhani ya Mulungu. Anatino pokamba za maonekedwe ake ooneka Yerusalemu kwa iwe kuthenga wabwino, tiona Mulungu wako iye amene azadyese nkhosa zake ngati busa. Iye zatenga nkhosazo zinyamula m'manja mwake ndipo azazinyamula mu chifuwa chake. So Keloki amapanga kuti Baibulo kwambiri, koma mailo isaso ndi chani ndi pantheism. Ndiye tikaona pamene page 32-33 Keloki ananena kuti no, ichi nchodabwitsa kwambiri mene chikamba za Mulungu. Manja lake ndi chifuwa chake linatchulidwa, monga kuti vesi ya Isaiah ichi akufotokozedwa Baibulo monga ngati akukhala pa dziko. Mavesi amene akuatchula amenepo yawo Masalimo 19 verse 1-7, Masalimo 37 verse 7, Masalimo 100 verse 3, Yobu 38 verse 8, Yesaya 40 verse 12 ndi 26. So Keloki kufotokoza zimene zati no Mulungu akuoneka kuti no akukhala pa dziko, komanso akatambasula dzanja lake kuoneka kuti kudzaza kumwamba konse, komanso akugwiranso madzi m'dzanja lake. Ndipo ati izi zikuonesa kuti Mulungu ndithu alipodi masondo apadera, ndipo akumuyeza no Mulungu chakuti chani Keloki. Ndipo tikaona ndithu span yake, tikaona dzanja lake likupitirira ndi kudusa ma miles 9,000. Okay, ma miles 9,000 tikayika muma kilometers zimatipasa ife nambala yaikulu kwambiri. Tioneni masama amenewa, tikamanga 9,000 times 1.6 ikutipasa ife 14,400 kilometers. So Keloki anapinozanja span yake. Okay, tikamanga za span tikukamba za kutalika kwa Mulungu. Span yake akutanza ndi Mulungu ndi 14,000 almost 14,000 kilometers kutalika kwa Mulungu. Ndawo kamba zeno taganiza nona kunonga zili choncho dzanja limenelo mukalita mbasula munthu ameneyo, kodi mukalita zikhala bwanji? Tionana kuti no ndafuruza tuno tikamaona kutalika kumene kuchokera kwa chala kufikira chala chachinacho ndetino 9,000 miles imene ili 40,000 kilometers. So ada dzanja la Mulungu akatenga ndithu dzanja lake ilo ndikuyeza ndi ma 9,000 square miles kapena ndithu 14,000 kilometers. Ndawo natuno kutalika kwa munthu ameneyo titha kuwerengesera ndithu titenge span ya dzanja lake tipange times 9. Ndi akunatu kutalika kwa munthu ameneyo zofunika kuti akhale ndithu 81,000 miles. Ndiye tikatenga 81,000 iyo kuipanga multiply by 1.6 kupeza ma kilometers, zikupeza no kutalika kwake ndi 129,600 kilometers. Ndipo akufuruza no ati ngati ziti chonchi teti nizophweka kuti timvesere munthu ameneyo atha kudzala konse, atha kuzaza space yonse. Ndipo munthu ameneyo ali kutalika katene ndi dziko lino lapansi. Ati ndipo munthu ameneyo akukambidwa kuti akukhala pa dziko. So akamba zina tikaona dziko limene lili almost 200 million miles in diameter. Ndipo ndithu zikufunga kuti munthu amene akhaledi wankulu kwambiri kuti atha kukhala amenepa. Ndiye ati pokamba za maonekedwe ake apapa sindingamvesese. So ndaona napo tino tikamaona masomphenya amene
zimene akufotokoza Kellogg ndi zodabwitsa kwambiri. Akutenga zimene Bible ikunena ndikuzika in scientific terms ndimazifotokozera ngati njonani china yake chachikulu, koma ndithu akufotokoza pantheism. Tikaona masomphenya a Bible amatoza ifuna Yesu Khristu akukhala pa dzanja lamanja la Atate. Pamene Yesu Khristu anali pa dziko lapansi pano anayenda ndi kudya ndi anthu. Okay, maonekedwe ake ali ndi form ngati imene tili inu ndi ine. Mwanjira Yesu Khristu ali monga Atate, tingamona bwinobwino akuti ali chinyezimiro cha ulemerero wa Atate pa Hebrew chapter 4. Lona Atate anakhala pa mpando wachifumu pa Daniel chapter 7, ndipo Yesu Khristu anadza kwa iwo. Zimafotokoza Kellogg izi ndi za mutu mwake zinali zaboza, ndipo ndithu anthu anakonzeka kuti akasonane naye, makamaka Ellen White ndi ma pioneers ochepa amene anazindikira bodza limene. Ndipo Living Temple page 33 anakuti pokamba zinthu zokhuza Mulungu ndithu maonekedwe ake mwanjira ina ati zinthu zopanda ntchito, ndipo zingopangitsa tikamuone kuti ndi wang'ono koma iye amene ali pamwamba pa zinthu zonse. Ndipo tikamakamba za size yake sizingathe kuti tikamvesese kamba za size yake ulemerero wake kapena chinese ndi chimene tinachiona. Ndakamba mu mafunso ngati awa tifuna tingozindikira kuti ife ndife opusa ndipo silingakwanise, ndipo tifuna tigwade ndi kupereka ulemu kwa umunthu wake, kwa munthu ameneyo amene ali ndi nzeru, amene ndithu kupezeka kwake kumapezeka kuti ndithu chilengedwe chibale ndithu umboni woveka. Ndipo zimene zimaziwika nato silingathe kuzipesesa nthawi ino ndipo mu malo ake. So Kellogg amafotokoza ndithu zinthu za pantheism zimene zazikulu ndithu. DS March 14 Daystar imene March 14 1946 paragraph 1 anakuti Ellen White amene akuti ndipo ndinaona mpando wachifumu, ndipo pamenepo panakhala Atate ndi Mwana, ndipo ndinayang'anisisa maonekedwe a Mwana, ndipo ndinakondwera ndi maonekedwe ake okoma. Umunthu wa Atate sindakatha kuona chifukwa Tembo unaphimba ndipo kuwala kunaphimba. Ndipo ndinafunsa Yesu Khristu, kodi ali ndi maonekedwe ngati inuyo? Ndipo iye ananena, ndipo ananena anandiwuza kuti inde ali nawo koma singathe kuwaona. Chifukwa ndikati ndiaone pakamozi kokha ndikuona maonekedwe ake a ulemerero wake ndipo sindizakhalapo. Eno ayita papa masomphenya kuti akutionesera kuti Mulungu ndithu ali ndi maonekedwe, sali chinthu chachitali chimene wafotokozera ndani Kellogg. Ndithu Mulungu ali ndi maonekedwe. Anthu anapangidwa chifanizo cha Mulungu. Anthu ali ndi form, Mulungu sali ndi form. Anthu ali ndi maonekedwe, Mulungu sali ndi maonekedwe. Mwanjira izi Mulungu funa. So zimene amphunzitsa Kellogg izi zidabwitsa kwambiri, zimene zasosana ndi zonse zimene anthu amenewa anali kubirizisa. Get kuno verse ya 1888 page 644 ndi paragraph yanakuti onse amene akuzuka mandawo akubwera ndithu mu msinkhu ofanana mmene anatulukira mandawo. Adamu amene akuyima ndithu pakati pa anthu amene anaukawo wantali ndithu masali ndi maonekedwe achifumu, ndipo msinkhu ake ali pang'ono pansi pa Mwana wa Mulungu. Ndiye tikaona bwinobwino tiona kuti Adamu amene ali ndithu tate wa fuko lathu anali ndithu msinkhu pang'ono pansi pa Mulungu. Ndiye tikaona Yesu Khristu mumasomphenya ena akumuonesa Ellen White kuti iyeyo ndi Atate maonekedwe ake ndofanana. Mwanjira ina ngakhale Bible imaloza ifuna Mulungu ndi maonekedwe, koma zimene Kellogg amafukambaza ndithu zina izosocheresa. Ndiye Ellen White akuona ina mesukipiriza verse chapter 13 page 18 paragraph 2 kuti ndithu njira imene akuona njira yachonadi imakhala ndithu pafupi ndipo imafanana ndi njira ya mabuza. Sotona Kellogg zimene amafotokoza zinali ndithu zosusana ndi zonse zimene Ellen White anaonesedwa m'masomphenya. Ndiye tonene Living Temple page 87 ndi 88 anakuti Mulungu ndiye kuwala. Apostle Yohane anafunsa ndipo Apostle Yohane ananena chonchi, ndipo ananena kuti ndipo pachifukwa chimenechi kuwala kwa dzuwa litha kunena kuti ndikupezeka kwa Mulungu, ndipo tifuna kuona kuti momwemo muli zipatso. Ndipo tanena kuti miteza, bread ndi zakudya zonse. Tonena mphunzitsi atanena kuti ine ndine mkate wa moyo umene
amene unachoka mwamba. Ichichi samangofotokoza ndithu munthano yani, koma ndithu amafotokoza ati kunena kuti ichichi ndi chinthu ncheni cha science. Ndipo amene anena kuti azatipasa ife thupi lake kuti tidye, ndipo moyo thupi imene ndi moyo wa dziko lapansi. Iye anayitana kuti tiziona kuti mulungu weniyo amalowa matupi athu pamene ife tikudya chakudya. Kunena kuti iyeyo mulunguyo ndiye chakudyacho kapena kuti mkati wa munthu, ndipo chimene chimakhala ndi mphamvu zonse zimene zimatithandiza ife kuti tikhale ndi moyo. Ndipo ndi galimoto imene mulungu amagwiritsa ntchito kunena kuti nthawi zonse zikhala kuti matupi athu amene akuonongeka azikhala nthawi zonse akulengedwanso mwatsopano. So Kellogg zimene aphunzitsa zinthu zopsa kwambiri kunena kuti Yesu Khristu ndikuwala, mulungu ati ndikuwala, mwanjinena dzuwalo ndi muli mulungu imenemo. Ndiyati mwanjinena mulungu akubwera m'masamba, masamba aja akupanga zakudyazo tikudya. Ndiyati mulungu amene ali mudzuwalo ali m'masamba ali mwa ife tikumudya. Izi ndi zinthu zosokonekera kwambiri zimene Kellogg amaphunzitsa. Mangofuna kungonena chinthu chimodzi kunena kuti anthu ambiri makamaka anthu Trinitarians aku Malawi amangoti iyayi mauti ndi ma Trinitarians. Now tikatenga mabuku athu ndikuona zimene afotokoza Kellogg, palibepo kufanana kwina kulikonse. Kellogg zimene amaphunzitsa ndzaboza ndithu. Tonse ma Trinitarians ndi mawathu tigwiza nato pantheism ndiyoyipa. Mano chifukwa Kellogg anasosedwa kwambiri, amatenga ziphunzitso za Kellogg nati zimene za wanthu God zimene zili dishonesty. Okay, so tendone menepa makufuna ngopereka mfundo imene tendone menepa select messages volume 1 page 203 paragraph 1 ana kuti mkangano wakulu panazuka ndithu abale athu okhuza buku limene lili, ndipo iwo amene ati buku limene lili lifunika ndithu limwazide pena paliponse. Anthu amene ati buku limene lili ndi ziphunzitso zofanana ndi zimene ene amaphunzitsa, ndipo ichichi chimene ananena chinachita kundikhudza ku mtima, ndinachita kumva kuti ndasweka mu mtima. Fana zali izi zinzaboza. Ndiakunenanso mu select messages volume 1 page 202 paragraph 1 ana kuti mmodzi ndi wina anabwera kwa ine kundifunsa ine kuti ndifunse kuti zinthu zimene zili mu living temple, ndipo ine anati zimene sizingafotokozedwe. Fana kuti zinthu zimene sizikupereka ndithu chiziwiso cheneni cha Mulungu. Kuzera m'buku monsemo muli malemba ambirimbiri amene abweretsedwa mu njira imene kuti boza lifuna likuoneka ngati choonadi, ndipo mfundo zimene zikuperekedwa mwanjira imene kuti anthu amene sakuchenjera atha kusocheretsedwa. So lero anasosana kwambiri ndi Kellogg, sanamusekerere ifenso sili kumusekerera. Kellogg anayatalakwisa, koma nafuna tingonena kuti mbiri imazibwereza yokha. Okay, chivumbulutso chimene Mulungu azivumbulutsa yekha sichinsisiya, zimene Mulungu azivumbulutsa sichati sichinsisi. Tiona ene nati pamene akubwera akupanga support one true God message, pamene Kellogg akubwera kuti azipange distort kamvekesedwe kwa Mulungu. Ndawo natu isayona natu pamene anthu akuchoka pa chikhulupiriro, buku la Living Temple ikukhala monga zoyamba zampatuko, ndi umene ukunyozesa kamvekesedwe kwa Mulungu ndi ndani? Ndi Khristu. Ndipo amene akuchoka pa chikhulupiriro sizichitika tsiku lomwelo, koma zikupitirira kuchokera ku nthawi za nthawi. Ndiye tikutha kunena zimene zimabweresa kusokoneza pakati pa anthu akandani a Mulungu. Mafuna tingoona mfundo zimene zoti zikumbukire pamene tikupitirira. Ndiye akunena kuti select messages volume 1 page 200 kuti m'buku lonseli Living Temple ndithu munaonesera zoyamba zopatuka zimene zili zokupha, ndipo chitsiriziro the omega chizasatira. Ndipo iwo amene salandira machenjezo sakufuna kulandira machenjezo amenewa, anthu amenewa atani azilandira ziphunzitso zimenezi. So eyo nati anachenjeza kuti omega ibwera. Ndiye tendone menepa 1 ASAT page 343 paragraph 1 mu buku la Living Temple zamveka unati Mulungu ali mu duwa, Mulungu ali mu tsamba, Mulungu ali mwa munthu wochimwa. Komano Mulungu sakhala mwa munthu wochimwa. Mwa Mulungu akunenesa unati iye amene amakhala mitima ya iwo okhawo amene amakonda iye ndi kuchita chiyero. Mulungu sakhala mtima mwa munthu wochimwa.
ndi ndani amene amakhala amenemo. Now tikaona mavesi amene wawa bwinobwino, Ellen White akufotokozera kuti nakuno mulungu sakhala mwa munthu otani wochimwa, pamene Kellogg amaphunzira kuti mulungu ali muchina chilichonse. Munthu akamadya chakudya ati mulungu ali mu chakudyacho, mwachitena ngakhale munthu wochimwa akudya chakudyacho ndati mulungu ali mwa munthu wochimwa. Okay, so Ellen White anati iyayi mulungu sakhala mwa munthu otani wochimwa, ndisana namakhala amene. Mwachitena Ellen White akutha kufotokoza kuti mulungu okay, mwachitena ndifunse nawo kuti mulungu akhala bwanji mwa munthu wolungama, munthu amene akukonda iye. Zimene zikupezeka pa Yohane chapter 14. Okay, now tikerenga Yohane chapter 14 tikawerenga mpaka verse 23, pamene Yesu Khristu akufotokozera amene Atate ndiye atabwere. Akunena pamene verse 23 na kuti munthu ina akandikonda ine ndikusunga mawu anga, Atate azakonda iye ndipo ife tizadza ndikuchita ndikukhala mwa iye. Mwachitena tiona kuti no Atate akukhala mwa munthu amene akumkonda iye ndi pamodzi ndi Yesu Khristu mwachani mwa mzimu wake. So tiona kuti Kellogg amafuna asisokoneza chiphunzitso cha Atate ndi Mwana. Tiona nepa UL page 336 paragraph 2 anena kuti ziphunzitso za chipantheism chokhuza kuti mulungu ali muchilengedwe zimene zinawambidwa ndi Lucifer amene ali mngelo wakugwayo, ndipo chimene chili chodabwitsa pa nkhani ndi chinatu zinthu zimenezi zalandidwa ndi anthu ngati choonadi. Testimonies volume 8 page 291 anati no chiphunzitso chimene chili chonena kuti no mulungu ndithu ndi chimene chikungoyandama, chimene chikukhumba ndi kukhala mu chilengedwe chonse, ndi chimodzi mwa zophunzitsa za Satana zimene zikufuna ndithu zikapereke mafotokozedwe a mulungu aboza, ndiponso kuchotsa ulemu waukulu wa mulungu ndi ulemerero wake. Ndipo zinthu za pantheism zimenezi sizingafotokozedwe ndi mwa mulungu, komano zikungofika kuti no zikungokuza mtima wa munthu amene suli otani wokonzeka. Okay, so Ellen White akutha kufotokoza ndithu mwapaderadera unano chiphunzitso chimene chili cholakwika ndipo mulungu anachenjeza kwakukulu. Faith I live by akunena kuti page 40 paragraph 5 ana amene modatu chiphunzitso chimene chionatu mulungu ndithu ndi chimpweya chimene kapena chimphamvu chimene chimangokhala pa chilengedwe zalandidwa ndi anthu ambiri kuti no zimezi ndi ziphunzitso za malemba, komano zimezi ngakhale zavekedwa ndi zinthu zokongola, chimene chichi ndi chinyengo chachikulu. Mulungu si chimphamvu kapena chimpweya chimene chimangokhala chilengedwe ndi kukhala mwa anthu onse. Okay, kuti munthu akakhale ndi chiyero munthu akufunika ndipo ukapitiriza kuti akupitiriza kuti no ngati mulungu ali chimphamvu chimene chimangokhala mu chilengedwe, ndiye zikuthandiza kuti no mulungu amene amakhala mwa anthu onse, ndipo kuti apeze kuyera ndithu munthu yangofunika akonze mphamvu imene inkati mwake. Ndiye nati ziphunzitso zimene za pantheism tikazitsatira kumene zichokera zimachotsanso ndithu kufunikira kwa chitetezero, komanso zimapangitsa munthu akhale wozipulumutsa yekha. Iwo amene akuzilandira izo ali mu chiopsezo chachikulu ndipo akufunika akapitirira atenga baibulo lonse kuti tenganidira bosa. So Kellogg ndithu anayipa chiopsezo chachikulu ife tisanali yekha, anali mdokotala wamkulu kwambiri amene anthu onse amamusatira nthawi. So tipitirizeni SPD 06 page 43 paragraph 4. So anayo tuno dziko lapansi lapita ku spiritism komanso ziphunzitso za pantheism, akasankha iwo silikufunika likhale ndithu ndi chinyengo cha Satana, ndipo ziphunzitso zimenezi zipangisa anthu ambiri apite malo ophimbika odabwisa. Ndakukamba zimenemo 1 ASAT page 343 paragraph 3 anayo tuno Azilaliki athu afunika akhale ochenjera kwambiri, asalowe mu mkangano okhuza umunthu wa mulungu. Chiphunzitso chimene chisafunika achikhudze ndi chinsinsi, ndipo mdaniyo afuna kuti anthu onse awasocheretse amene atalowe mkangano umenewu. Tikuzati Khristu anabwera kuti azaonesere mwa umunthu wake mulungu ku dziko lapansi. Mulungu ndi munthu, Khristu so ndi munthu. Khristu anayankha mawu ake kunena kuti iye ndi chinyezimiro cha ulemerero wa Atate wake, ndipo
ndi chithunzithunzi cha munthu wake. Mwanjira ina Ellen White sakufotokoza za Trinity yayi, akusindikabe one true God. Amuzati no mulungu ndi munthu, God is a person, komanso Khristu ndi munthu. Mwanjira ina mulungu si chimphamvu kapena Khristu si chimphamvu chimene chikukhala mu chilengedwe chonse. Nawo tino Ellen White akusindikizabe one true God pamene pano. Ndeto namenepa Kellogg kodanankha motani. Nawo tino iyi ndi Arthur L. White akulemba mu Early Elms 7 Years, page chapter 22, page 203. Meet it. Ndiye kuti no kuyankha za Kellogg kuti anatino mauthenga akuyamba zimene Arthur L. White anatino pamene mauthenga anawerengedwa kumkumano umene ku Council mu Washington DC, Dr. Kellogg anayankhadi ndithu mwabwino onena kuti wamva umboni umenewu ndipo asintha zimene analemba mu Living Temple zokhuza za umulungu. Tikaona buku la Living Temple muli ma chapter ambiri amene amakamba dizi zakudya, digestion ndi zina zino zabwinobwino. Komano anapanga dedicate kwambiri pantheism kwambiriro kwa buku limene lili. Zambiri mwa izo zinali za pantheism. Unaona? Mono science yabwinobwino anayikanso mbukumo. Inali ndi buku la bwino la za thanzi. Komano pantheism ndi imene anasokoneza china chilichonse. Poison inagenda mu chakudya. Kuona amenepa. So Kellogg akuna apapa disintha zina. Ndiye ndimafuna kuketa nani unaona kuti no muwerenge kalata 253 imene iliso pa YouTube page pathu. Imene makamba za mene Kellogg ndi makalata amene analembedwa pakati pa iye ndi Arthur L. White komanso ndi makosana aku General Conference makamaka president amene. Ndiye Kellogg anamva umboni wa Sister White komano amene ananda okay chabwino disintha zimene nalemba m'buku la jana la Living Temple. Ndiye mukalata amene kalata amene 253 imene inazokudeda ndithu mwa phumphu ndayipanganso upload kumana wapati ngodusa mwa changu akuna no mukalata amene 253 page 1 imene inayembedwa kwa John Harvey Kellogg November 20 1903 onera kuti no buku la Living Temple lisasokereredwe iyayi. Okay, kusintha kwa kung'ono kusachitike iyayi. Okay, ifo ina kuti no zikachitika choncho lipezeka kuti no likupitisira kwa anthu ndikuonera ichi nchabwino chimene unalemba iwe m'bukumo sichinawuzidwe ndi Mulungu. Analipo wina amene anayamba mapale pako amene anamuza Satana amene anamuza Adamu kuti azimuna Mulungu mkwawa kwaboza. Bale wanga ndifuna ndikuziwena kuti no sukuziwa chimene mapazi ako akuyendamo. Ndithu mfundo zimene zizasokedwa kwa ine ndipo iwe uzimanga wekha ndipo ukukhala ndithu mu army amene ukukhala mu gulu la asilikali ayi amene anayamba kupochera ndipo malingaliro lako ndi akuda monga ngati Egypt. So kalata amene ile naita anamulembera Kellogg kalata 253. So akumuza akulu musasokerere buku limene la Living Temple musasinthe pang'ono mungolisiya buku. Ndiye pamene pa Selected Messages volume 1 page 199 akuti chani zanenedwa kuti Living Temple asinthira koma Mulungu andoza kuti munthu wolemba sanasinthe ndipo sipangakhale kugwirizana pakati pa iye ndiwo amene ali olalika uthenga pamene iye akupitiriza kugwirisisa mfundo zimene sanazisinthezo. Ndipo ndawuzidwa kuti ndikafuule mawu anga kuchenjeza anthu kuna kuti asanyengeke Mulungu sakusisika yayi. So ine nera kupitiriza kulunjika kwa Kellogg kuti iye kuluyo ayi ndi awa tikuona choose cha pioneers amene analipo mu nthawi imene ya Living Temple crisis. Arthur G. Daniels amene ndithu anali ndithu president wa General Conference pa nthawi imeneyo ndi W.C. White analemba na makalata pa nthawi imeneyi. Ndi kalata amene inalembera ndi a president ama General Conference H. Daniels kumulembera W.C. White. Okay, mu masiku amenewa pa 29 mwezi wa 10 1903 page 1 paragraph 12 awamba dawa kuti kufikira mene kumkumano uja unatseka council inatseka ndinana kuti no ndikulembere ndithu moveka bwino kukhuza maplani a Kellogg kuti akalembeso buku lija ndikulitulusa la Living Temple. Kellogg iyo anandiuza masiku ena asanamwe ku council nono
anayamba kuganiza nkhani kawirikawiri ndipo anaganiza kuti analakwisa pang'ono pofotokoza za mavekedwe ake, ndipo ananena kuti no, mavekedwe ake akale okhuza Trinity ndi amene anamutchinjira kumutchinjiriza kuti akamvekese ndithu statement yabwino, ndipo anapeza kuti no, mukanthawi kochepa anayamba kukhulupirira mu Trinity, ndipo anayamba kuona kuti no, vuto linali pati, ndipo anakhulupirira kuti no, adakhala no wayipangisa nkhani imveke idakamveka. So manjirena Kellogg pachiyambi amakhulupirira kuti Mulungu Tate amene amakhala mu china chilichonse, Mulungu weniweniyo, Mulungu amakhala mu china chilichonse. Ndipo pa nthawi anayamba kuona kuti yayi si Mulungu Tate komano kuli chani Trinity, anayamba kukhulupirira kuti no ndi Mulungu Mzimuyo amene amakhala mu china chilichonse. Mukuona amene pachifukwa anakumana kwamene ndi opposition unati yayi Khristu ndi munthu, Atatenso ndi munthu. Pachifukwa imene chichi anakumana ndi opposition amene anati okay, I think nkhani ndoti no pali Mulungu Mzimu amene amakhala mu zonsezi. Mwanjirena pantheism si mathabe yayi, koma ine ampangisa kuti apite kutiko, apite ku Trinity. Ndiye tolole ene anamuzichenjeza kuti ukapiteza zakozi uzamba kususana china cha Bible ndipo zaungwe Bible ndi abosi. So mwanjirena Kellogg anapanga embrace Trinity, zinampangisa kuti apite ku Trinity ndi chani pantheism. Ndakupitizana kuno anandiuza kuti panopa akukhulupirira Mulungu Tate, Mulungu Mwana ndi Mulungu Mzimu Woyera, ndipo ndi kavekesedwa kaka ndikuona no Mulungu Mzimuyo ndi amene ali osati Atate. Okay, mwanjirena ati ndi Mulungu Mzimu osati Mulungu Tate amene amakhala mu china chilichonse ndi mu china chilichonse cha moyo. Ndipo anadakhala nakhulupirira izizi asanembe buku lake, adakatha kuzifotokozera zimene amafotokozazo mwanjira ina osaperekanso kavekesedwe kolakwika kamene kanalipo panopa. Ndipo ine namuza kunena kuti akulu ine ndizosusana ndi ziphunzitso zanu, ndipo ine sisakumonesa kuti no ziphunzitso zakezi ndizosusana ndi chikhulupiriro cha uthenga wabwino, ndipo naona kuti ngakhala atakhala wasintha tifundo ziwiri nditatu sizingagwirebe. Mwanjirena president wa General Conference anamuza akulu zimene mufotokozazi ngakhale mutati mwasintha kuti no si Mulungu Tate koma Mulungu Mzimu amene akhala mu zonse, zinthu zizolakwikabe. So tikamakamba za alpha of deadly heresies, zoyambazo zaboza zoyambirira zinama ndi pantheism. Ono pantheism inali chotengeramo chimene chinabwesa chani utatu wa Mulungu. Then tipitizeni kuona JNA TAR page 54 paragraph 3 mu 1855 akunena kuti chiphunzitso cha utatu chimene chinakhazikitsidwa ndi mpingo ku council ya Nicaea mu 305, chiphunzitso chimene chimaononga umunthu wa Mulungu ndi wa Atate, Mulungu ati Ambuye wathu. Mwanjirena tikamona pantheism imakasusaso umunthu wa Atate ndi wa Yesu Khristu. Okay, tikamaonanso Trinity kususaso ziti zomwezo. So mwanjirena tiona no the alpha of deadly heresies ndithu inali ndi pantheism imene inanyamula chiphunzitso cha Trinity wakudali. Tindonene Selected Messages volume 1 page 203 paragraph 2 akuti chani Living Tembo ikukhala ndithu ndi zoyamba za ziphunzitso zimene izizi, ndipo nazo ato chisiriziro cha ziphunzitso zimene zichibwera mukanthawi kochepa, ndipo ndinanjenjemera ifo ya anthu anga, ndipo nazo anawo tuno ndachenjeze abale ndi alongo kuti asalowe mu mkangano pokhuza kupezeka ndi umunthu wa Mulungu. Ndipo ziphunzitso zimene zinakambira mu Living Temple pokhuza na fundo zimene sizolondola, ndipo malemba sangagwiritsidwe ntchito kuti no akhazikitse chiphunzitso chimenechi, ndipo malemba asasokonekere. Mwanjirena tikaonere right akulunjika pompo onati no controversy nkhani yakulu ndi umunthu personality ya Mulungu kapena umunthu wa Mulungu komanso pamene akupezeka. Tikaona ma fundamental principles yoyambirira imakamba za the presence of God, kupezeka kwa Mulungu kudzera mwa Mzimu Woyera, komanso za Mulungu kuti iye ndi munthu wanzeru, ndi munthu wachikondi amene akukhala kuti kumwamba. Okay, so pepani ndigwiritsa ntchito mawu umunthu kwano chichoncho choperewera kono tukamba umunthu kwano mchidziwa makamba za personality. So tikutha kuona amene papa kuna kuti no Kellogg ndithu analowa ndithu mu controversy imeneyi, anasusana kwambiri kulunjika mosusana ndi ma fundamental principles. Ndene unati anayesa kuwakokera anthu tabwererenso kuti ma fundamental principles. Ndete kamaona ma fundamental principles a Stephen Davids tinaona kale 1 makamba za Mulungu ndikupezeka kwake pena pala kusuzana mwa Mzimu wake, 2 makamba za Yesu Khristu, si mazakamba za wachitatu mwa Mulungu yayi. Okay, so tikaona amene papa
zimene zinakhala mu SDA book. SDA book inapangidwa printed kuyambira 1889 mpaka 1914 kufikiranso ina kusintha umene unabwera mu 1931. Ndiye tiona amene pa kalata imene inachoka kwa Ellen White kupita kwa Kellogg mu 1903 akuti chani, iwe ndithu suli sukumveka bwinobwino makamaka pa umunthu wa Mulungu umene uli china chiweso ife monga anthu, ndipo iwe wamuononga Ambuye Mulungu. Mwanjira ina tikamakamba za ma objections amene tinadusa mwacha, tinaona ndikunena kuti ndithu mphaso yaikulu imene Yesu Khristu adakatenga kuchoka kwa Atate ndiye mphaso yachani ya Mzimu Woyera. Popanda mphaso imeneyi ndithu zinali zovuta kwambiri kuti inu ndine tikalandire chipulumutso. Mwanjira ina moyo amene tinalandira pa Pentecost pamene Yesu Khristu anazozedwa ndi Mzimu wa Atate ndikuti pasefe Mzimu umeneyo pa Pentecost tonana kuti ndi chimene chikutipulumutsa ife. Yesu Khristu akhala pa dziko lapansi pano, wagonjetsa tchimo, wapita kumwamba kwa Atate, akumuzoza akutipasa moyo wake. So Mzimu Woyera ndiofunika kwambiri kwa ma Adventists pa nthawi amene amakhulupirira ndithu kuti pamene akulanda Mzimu akulandira moyo wa Yesu Khristu umene anagonjetsa pa dziko lapansi. So iyeyopo susana ndi chiphunzitso chimene chichi amaonongeratu ndithu kupezeka kwa ndani kwa Mulungu, ndipo ine anamuwuziratu straight. Ndiye tionere pamene pa mukalata ina imene John Harvey Kellogg anazilembera kwa G.I. Butler October 28, 1903 ndakunena kuti pokhapokha zomwe ndingamvetsetse ndizovuta, ati pali chovuta chimene chopezeka mu Living Temple, chonsechi titha kuchibwadisa kuti tifunsefunso limodzi, kodi mzimuyo ndi munthu? Mukuona zimwe Kellogg akufunsa ndi chimodzimodzi mwa Trinitarian zamafunsa kuti Mzimu Woyera si munthu. Ndiye tiona kuti chani kalata kupitiriza inu manati ayi ndimaona ngati Bible imanena ichi pachifukwa chimenechi ma pronouns he amagwiritsa ntchito pokamba za Mzimu Woyera, ndipo Sister White nthawi amakamba soti he, ndipo mawu ambirimbiri Mzimu Woyera amakambidwa ndi wachitatu mwa Mulungu. Pamene Mzimu Woyera atha kukhala wachitatu, munthu wachitatu koma sakhalanso munthu, izi nzovuta kwa ine kuti ndimvetsetse. Chimodzimodzi ma Trinitarian zimavuta kuti akamvetsetse nati tikamba za the third person, but the third person is the third being. Zimavuta tinaona kale ma objections, so nkhani imene sitidusamos. Mwana nkhani ndiona kuti Kellogg amafuna azitenga makotsa Ellen White ndikumafotokoza kuti tiona napa Ellen ndi third person zimene amapangisa ma Trinitarian zilolo. Ellen akuti zimene akukamba Kellogg chonde asayerekeze umene paka kuti ine ndi zimene akunena iye sizigwirizana, ndipo anthu ena amatha kufika pano tiona zimene anenera ndi Kellogg zikufanana ndati zinankhomudisa Ellen White mtima wake unachita kusweka. Zimene akupanga zimene Kellogg zimene amapanganso ma Trinitarians. So pa nthawi imene Kellogg anamba unokhulupirira Trinity utaonanso mafunso amene akufunsira. Okay, so zimezi titha kupezeka ndi makalata osewa, titha kuwapeza ndithu ma website ameneyo sanapangene ndi anthu awa True God ayi, ndi ma official Seventh-day Adventist website. Makalata onse atchula amene awa ali pamenepo. Kalata 253, kalata imene A.G. Daniels analemba W.C. White, kalata imene W.C. White amalemba A.G. Daniels, zonse zili pa website pamene papo. So sizotenso munthu ena azina mizira kuti iye zikuti mwa kuti ayi zonse zili pampo nthawi zipeza uzigugula ndikuwerenga patoka. Ndiye tikufuna tione kuti akamakamba za zoyamba ziphunzitso zoyamba zonyasa zaboza, Kellogg anafufuza Mzimu Woyera ndi munthu, koma amene amafotokoza ndi munthu tikawerenga Bible tingofotokoza pang'ono, tikamakamba za munthu versus munthu wapadera. Okay, right? So tione pamenepa tikaona Aroma chapter 8 verse 27 akuti ali ndi maganizo. Okay, 1 Korinto 2 verse 10 pali chifuniro, 1 Korinto 12 verse 11 amadziwanzanso. Titha kuwerenga zonsezo tionana kuti zonsezo zikufotokozadi umunthu, koma umunthu umenewu ndi umunthu wa ndani? Tinaona kale pamene timakamba za objections, tionana kuti umunthu umenewu ndi umunthu wa Atate ndi mwana wake. So timakamba kuti zimene ndi third person, tikukamba kuti Yesu Khristu pamene wapita kumwamba, tinaona ma objections ma quotes Ellen White achinena bwinobwino Mzimu Woyera ndi moyo wa Yesu Khristu. Mwachinena pamene Yesu Khristu ali kumwamba salinso ndife pakali pano, anazozedwa ndi Mzimu Woyera. Pamenepo Yesu Khristu akutumiza
moyo wake. Ndipo moyo wake umene utchedwa third person kapena utchedwa zimwera kupezeka kwa Atate ndi kupezekanso kupezeka kwa Iye mwini, kupezeka moyo wosatha umene utipulumutsa ife. Ndikuona zimwera Yesu Khristu akutiyankhula kudzera mwa Mzimu wake. Tinaonanso utatu wa Mulungu mu chivumbulutso kuti ndi Yesu Khristu amene anayima pakati pa nyali zimenezi, ndipo ndi Yesu Khristu akuyankhula kwa mipingo imene imayimiririra nyali zimenezi. Ndiponso tinaonanso kuti Yesu Khristu akamaliza kuyankhula mati amene ali ndi makutu amve zimene Mzimu anena. Koma tiona amayankhula chivumbulutso Yesu ndi ndani? Ndi Yesu Khristu. Koma amanena ntchito zimene amve zimene Mzimu anena, chifukwa ena kuti iyeyo ndi amene akuyankhula kudzera mwachani? Mwa Mzimu wake. So tikamakamba zawo munthu wa Mzimwera zikuonesa kuti ndi Mulungu amene akutiyankhula kudzera mwachani? Mwa Mzimu wake. Ndiye taona zonsezi. Koma nkhani yaikulu ndionako kuti tikamakamba za alpha of deadly heresies, ziphunzitso zoopsa zinamvekedwa kuti Mzimwera ndi munthu wapadera mwa njira amene ikhiro kamafotokozera. Koma pakutha pa nthawi timafuna tingowerenga tingomvesera ndithu quote yasogolera mpingo. We know that the Omega is coming, which will test all church members to rely. We know that the Omega is coming, which will test all church members to rely completely on God to avoid great and overwhelming deception. We are meeting in Battle Creek, where the Alpha began and the Omega is coming. Tukamba za Ted Wilson amene akuti Omega ikutani? Ikubwera. Timafuna tilekezere apapa kuti mu part 2 tikaone kuti kodi anthu ena analandira ziphunzitso zimenezi. Mafuna tionese anthu ena amene analandira ziphunzitso za pantheism nawo sanayamba aphunzitsa Trinity pa nthawi yomweyi. Ndetiona ziphunzitso zawo. Mukhale nafe pamene tikutulusa part 2 ya uthenga. Mukaudalitseni.